Bona tɛtɛ na bona yeye mu sango mubɛ na binyo. O nyola jowɛla su bombunya bwa wɛ́ŋgɛ̄, dimala ndé ólàŋga ó myéŋgé má David, mwá ɓá na mlálo, mwembá mwáō mwá ɓosó. Ná díláŋge esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé bebwéya ɓé lálo na nɔ́mba ítânw ɓona ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓále wâmsɛ kaná ŋgɔ̌ na madíɓá. Ɓona ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓále wâmsɛ kaná ŋgɔ̌ na madíɓá. Ɓá lelaŋgwa ná joŋgísɛ lê ndé wónja na tɔnja. Ɓɛ́ na ɓáɓɔ́ mwémbá ná ɓona ɓɔŋgɔ́. Ɓɛ́ na ɓáɓɔ́ mwémbá ná ɓona ɓɔŋgɔ́. Makɔ má bu na mimbíya ɓé sɛlɛ ónyólá ɗói. Ɓá makáta myɔ́pi mínja embɛ ɓɔ́ ɓɔ́ ó mudí. Ɓɛ́ na ɓáɓɔ́ mwémbá ná ɓona ɓɔŋgɔ́. Ɓɛ́ na ɓáɓɔ́ mwémbá ná ɓona ɓɔŋgɔ́. E a wa Yehova ɓɛ na túmbá lɔ́ŋgɔ́ toŋgoa na eyalá ŋgɔ́ ósɛ́ taŋgá lá sú ó Kristo Yesu sango. Amen. Myéŋgé má David mwá ɓá na mlálo mwembá mwá ɓosó ótên é telá ɓɛ́ ná. Yehova e mutate dam tɔ lambo na sí mataka. Amen. Ye ndé púsɛlɛ lá mudúɓedi. Mudúɓedi nú membɛ́ ná Yehova ndé é mɔ́ mutátedi. Ó díjanda a sí mataká tɔ lambo. Mutátedi e ndé moto nú mombweyɛɛ́ íɓɛ́ moto nú pɛ́pɛ̄ íɓɛ́ ewekédi é pɛ́pɛ̄ ná a sí kusá njɔm tɔ ná é sí kusá njɔm. A mombwéá ónyólá ɗá láō, a mombwéá ónyólá ɓonyaki ɓáō, a masáɓáŋgánɛ́ pɛ́ mɔ́ ná tɔ lambo tɔ diwɔ́ lá ɓoɓé dí sí pɔyɛ́ mɔ́. A mabóŋgwá mɔ́ ó póndá diɓóa. A maja pɛ́ e pɛnyɛ na moto tɔ eyémbé á ɓɛ̂n ómbóŋ, é ɓeŋgeɓɛ́ msusu ó tɔ njíka nyay a póndá. Kapɔ́ kanjé ɓakiŋɛ David ɓá wɛdíná ó ɓola ónyólá míɗɔŋgi. Yesu ó kálata Yoane ɓepasi ɓé lóndɛ́ ɗômu, a kwálá ná mɔ́ ndé e mutáteda ɓwǎm̀. A kwálá pɛ́ tɛ́ níka, a kwálá ndé níka ó tétena lɔ́mɛ ná mú bí máwɛlɛ́ pɛ́ sɔ̂ntanɛ tɔ na níka sɔ̂ntanɛ lábū dí sí wɛdinɔ́ ɓɛ́ bu. Mú ná tetɛ́, mú ná yeyɛɛ. Yesu e ndé mutáteda ɓwǎm̀. E ndé mutátedam, e ndé mutáteda ŋgɔ́. Nde kaó nyá mutátedi, e maléɛ́lɛ ndé ó loŋgɛ́ lásu yétɛ̄ ná dimembá dóí láō ndé ná dimabupɛ́ pɛ́ ndé dóí láō. E ɓánjá m'ɗɔŋgi membá dóí lá mutátedi áō mú sí mabupɛ́ dóí lá moto nú pɛ́pɛ̄ dóí lá Kristo. Toilɔ́ŋgɔ dí díá dí maseŋgá mɔ́ e, yé tɛ́ ná dí maseŋgá mɔ́, dí ɓeŋgeseŋga mɔ́. E tití pɛ́ tɛ́ níka, mû mudio mú ɓɛ́ bisɔ́, mudio mwá timba ó ɓeɗaŋgwédí ɓé tɛ́ŋgɛ́n ónyólá joŋgisɛ lásu na kwédá Kristo e sí ɓɛ́ tê-tê tɔ ewóló ó nyóla ásu. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyalá áō ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Tɛ́ na lóba lá ndedí di maɓolá wá masóma ónyólá yéne yala e mɔ́mɛlɛ́ bisɔ́ ná wǎ we mutate dasu ó Kristo Yesu ónyólá betɛ́mɛ́dí ɓásu ɓá longɛ ɓɛ́sɛ̄ ndé na etɔ másu na ɓeɗaŋgwédí ɓásu ɓetɛ́ŋgɛ́n ndé ɓɛ́ nyay ɓé maseŋganɔ́ ndé wá na jenganɛ owá. Óŋgwánɛ́ bisɔ́ ó sí ɓɛ́ nɛ mutate di tɔ mɔɔ́ tɔ ɓola bisɔ́ mɛ́nɛ́ mutate di tɔ mɔɔ́ nú pɛ́pɛ. Oɗoŋgá mɛ̂n ónyólá ɓetátídí ɓásu ó mbúta ná sú á longɛ yɛ́sɛ̄. Ó díjanda esɛlɛ na dóhi lɔ́ŋgɔ dí ɓɛ́ bisɔ́ epɛnyɛ́. E epɛnyɛ́ ó muléma na ó mudí. Ó muléma mwá núnyɔ́ ó ɓeboa. Ó muléma mwá nú nyɛ ná nú mabówɛ̌. Ó muléma mwá nú nyɛ ná ɓá maɗakeanɔ́. Ó muléma mwá nú nú ɓɔ́lɔ́nɛ́ nyá ndolo. Tɛ́ ó muléma mwá ɓáná ɓɔ́ŋgɔ dóhi lɔ́ŋgɔ́ dí wɛlɛ ɓɛ́nɛ epólá áō ná mwembá mɔ́ŋgɔ́ mú sí pimbéá. Na mwembá mɔ́ŋgɔ́ mú sí pimbéá mú sí ɗaŋgwánɛ́ pɛ́ tɔ ɓá ɓená ɓá máɓwɛ́ nyɔ́ŋgí ó seŋganɛ wá ó ŋgeá mpeŋgá. Ya ónyólá ɓôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄ dóhi lɔ́ŋgɔ́ dí nyɛŋgɛŋɛ bisɔ́ ótéten ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.